Su Wumo Gusii Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya marokerio ya Bible. Tariki 10 omutienyi oikomi omwaka wetiri bubere ne mirongo ebere nainye mwantumurilia Ndizi TV bwakire buya boka soa ime yomoroberio bwensakia imambi yabono tomanyango na kimambi yao ere wetera ase chinchira echekerero mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ensemo area ya YouTube Ndizi TV News na dira senchirili mtandao www.ndizitv.net gendo tubuate chinsa emerongebere na inya amatuko atano na bere namba ito SMS egere 0792922834 mwanchumurilia Ndizi TV ase ole tumanyango kwa bere gokoboka buya turoyomo turababere tobe tokoba ribwa erimo ase umoroberio wensake tumatenga nitukoneria ijuma wenga furahi de litukoliria lyomogoko nabo igo ase abande litukoliria lyebirero ase muwikira na chinsemo ase nchira yokolemi bali babere bagos siraliwa na bamwabo chingaki echi ase matengo rongorwa Gusii tulialero ni rutuko lilia liyama changa asigo mwanchumulilia Ndizi TV ande akembale mwendete kuyalinwene aso ikira na ase emeremo ekegituko liogoroni kuyalingelituko lio motimoko omazingira deito manyango boigo aye nkwabe tukosimeka emete osinkwabe tekokobeka okoboko aso kolenda ebinto bitonchoka na ineto manyango nakikwabere okuboka ase emambia yabono ganilio yomuganiri babere babiba gutwara litukoligia mashabiki tukorwa kaunti ya Kisii kitoto cha South kitoto cha North ebunge elia ya umachoge chache umachoge borabu nyalibali masabo nyalibali chache bonchali bubanzi South mugirango mwensi soa ase omoroberio wenzake kaunti Nyamira kitutu masaba ensemo area ya Burabu West Mugirango North Mugirango boigontori kubatika isiko so ase umoroberio wensakia imambia yabono chikaunti tonjoka naine county ya Homa Bay county area ya Migori county area ya Narok mwensi so ase umoroberio wensakia imambia ya abono county area ya Nakuru Tabeto kuwanewene mawaso asumoroberi wensakia imambi ya abono naboigo asumochorito omonene tabeto kubabuli mosoe ase umoroberio wensakia imambi ya abono mashabiki tukuru asense chiria chisiko ndobuate Kevin Ntabo kuru asenseria ya America tukutuka mutwara Kennedy Gisembari elishabiki na ambaye mkuru asomochorio Minnesota Elvis Omboto kuru Dallas Texas mwensi soa ase umoroberio wensake mambi ya abono ense area ya Canada ntobuate Shem Keburi uyoboto wakilisha bene kuru asensemi na boigo chinsemo chiria cha Middle East ndobuata mashabiki amange bakorona babo Dolphin Mara na boigo Arut Nyabuto mwensi soa ase umoroberio wensakia imambi ya abono kikugulinga Mario Gyaya abera soa asembe manyanga umoroberio wensakia obeire gogochaka aseigo soa boigo nae ase umoroberio nkoro kwa job maangi na kwene activity chigo na Mario Gyaya berekera asenchera ijobo ikeranu nere Abigael Nyanchama Nanchiria no manchumurilia KERUBO FRIDAH ne mambingi ya tomeranira nenda sembeo no gasimira kwanenga kwa bere gokuboka bya ekeralia litko ria Friday togosanga ase obwamo togokore weekend style manchumurilia togokwaliga ne bene boka good morning tomanyingo ngayogende tokobwati morobeli wensakia korwa bono mambia otomanyinga ngakikwabete abulitkulegoro kogochengera litkolia mazingira naboigo manchumurilia karangumenye ngalitkolia lero nelitkolio gochengera omwana omonyaro kaigo tomanyingo
mwana kimunyaruko gucengera emambia ya bono iga mwenchi muri elia to kwalgani bena sumuru beli bwensakia bono mambia to sanga sobwamo to kumanya yagende to kolekana sense ya Kenya na boigo to betoko kwali bagalia bene kere to maitingali tukeligalia Friday asorgo ngorwa Gusii mangana na manga kolekana anene ase emeiga yokoenya ababere bagusiria obugima bwa kondo mwenchi muri elia sumuru beli bwensakia bono mambia niko to kwali bagalia bene lyo gutuma engora yago ya bene guchia asinga Gusii materia yabereke gusirigwa n'abamwe abo mwanchi muri iri asangana ntimambia bono awetera sinamba yesimi ya 0792192834 so sensemeriye mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, a website www.ndizitv.net obegokurwa ekerengere kyao korende buna batambe keturanyarike bungo kelitko ekibungo kirituko unagekoretwa sure n'umurubirio w'ensakia Wasoma goito ni gogokura kurasi gitabu kia Batesalonike entangani isano orochire ruaye ruai 15 ekere kibungo kia batanga iraniria ngambia mono asamanganonsi naki na okuna ku ogwancha kwa Nyasaye asimule ase Kristo Yesu ekyo nekibungo kirituko unakiaretirwa sure n'umurubirio w'ensakia. Alright, mwanchi murigelia gotoba togosoma kurasi gitabu kia Batesalonike entangani isano ogosoma kwae 15 na isetekere kibungo yatenga iraneria ngambia mono asamanganonsi naki okona ko ogwancha kwa Nyasaye asimule ase Kristo Yesu nerubyo mwanchi murigelia ekero kwabeire gokorra lituko bunarero kwaba gukwireneria Nyasaye ngambia mono metina bange mwanchi muri baganite korali tukeliga sekolende abande babere bagusiri obugima bwabo abande nigo bale ase kinyagitali kolende ayo kwanchiro kwabere gokorora litukeliga kole buya ireneria Nyasaye ngambia mono kerkenda sobugima bwabo mwanchi muri ebintu mbiroro birabe bigokolekana kwaba gwekwe murunganinga nenki keiga kiaba kego kolekana kolende kebunge kyagotasemia emambi yabono iganga iraneria ngambia mono guchesi Nyasaye kubwatikana namanganonsi asubuguma bwawe kyagarana ngana banyarege ntikiya kolekana sango gutanga arenge kurwa ase amabe arego chikokolekana mono igonga Nyasaye namanyete nga ningi kyagera egenteki kyaba kego kolekana igotobasa kowe murungani likelio iraneria ngambia mono wakire bya job wakire bya Frida na kibogite mambia bana nabo kire bya kegima njembe yabogete ndocenga ni go mutinyo konya gosuka kegima kero wikera ngana wikira kitari kikominemo cinga bono ndogwana to kubato kuirobe kegima singe njolo jo mwaka agenjiro kaliko butuka kaliko butuka ne birundo ebinene kegima kabisa asigo mwanchu murelia Ndizi TV nyo kwa bwate birenga kwa ligeti go ikira ni mwaka yo tarahera mbale to ganyete December to vore takalege Waruga tengo mwako yo tarahera mwako no yone chaka gwapona jaisi mapebonya kwaro tenga chidalire nga chiribu yego chaka wote banga we are sorry guys see you next year with same energy FRIDAH nicho kankoli umutinyo komine mochi nyeni nali ende karonte metendi akagena singe ncho December ndo singa nindi chingoko noli chom igoti ingona korosiri baka to deba kalkali ebinto nalete to chata entera bokongwa semeyega by the way ngwe to mundraro eda someyega because tanya ko kolinya message kegetambe matekero kwenda someyega bana to teba squeeze chief chef chikoro asindagera bune bwenere igoto nonta musuri okataka leo korusi korugeita adaka sike banda bara gerte korumwao lianya kokongusa
Ni musuria kuira ke banda rugoro. Awegere engoko ensemo matumbo narabu ensambe nerororo fried nerororo agachikorigere baminto nendagira na ikeire akamenya kubikega ichore sana bona akaburukanie nyamiri mwocho kana buoka enkoko gochiensa metendagira buneri tebwenere tikwaburukani wachorege ntekemo naendo meta bantu bali class kilino keroche bantu bali tokonyara bagotumbe ndagira linga geichire sana babombete kula kistaarabu bana kaga nalio tari gwochoka nienda yago asinge nchio kulenda obocheno bwago ene kyanga nkuriora kanda bethe nende kerori tendagerenke ngokorere gasia sumubire kero konyora ngaba begete ngo ensemo chingende ensemo tari ngeba minute ngori byonse edengo ene yaba ari kuri nyamafrida ngakyo kubeke dengo nensu mate ine bikoro byo wichane kegima sana kero korango ko buchi ndagira ekoburukana ingona kwa bako ba maiso kegima toga niyo bekirukire ndagerere gari kabisa lekoro kwe buffet we mutaraikera namo mutaraike sio ikera na mi bagana lakini beso wakanere ntambe kigima ayo kwa tanga sara netia sara tigantu mikebesa yane buna naya kana buna chinsa chiroro kama kanyaranga kuabere gokorenta umuchando ndota ibo acha bikiria Ndizi TV omoroberi bw'Ensakia na achieta kabeke akerendagira naende korende maiga yomoyega nigo bono aendete gotera nomatengana bo aendete korundiega egali tabwate break nere egali yokora rundu tabwate license Togo school neanzi by fire by force ndokia wa ondeta yora gotange speed yora chirireka how many kilometers per hour ama per second Tarigo ikino hours seconds igo mwanchumurere nistobe maiso kigima tomanyen kitokoria ande tatwali naro ko na goragere meyega no gwandarte kwaba gukona chireria nabo ko maiso to ba ko nyora ase ale akongo by the way kertogande to kwanera igoro yendagera ase miyega ngonyorole bana na litukeligalia Friday abantu bali basiriria bamwabo abasani mbaroro bagutara kuro chinsemo cyale abayiri mbaroro bagocha gwikase chinkeli konyoranga enkeli no nyege isireli gosikebwata mayanda ngwe karakari bale at least ekero mugeni achiregali bamurigirire no na macha gusiba koma konyoranga be karakari nga yaya mugeni uyo kiarware tigato murugero bukuma konyoranga abantu bekenyoro mbachete bagatabole suguma bakaleta senkeli aroranga kiyaya tatu bakarangire sugumeyega no bukuma tobaererende basaga sagi at least batware chinguru cyo gwekera se chinga cyabase baro kama abanyaro umuntu akwe murungani ngakwani nyeni chinde njare kwani ntoka cha by the way chingini chinde umetali risware riri kongechi by the way kwarenda irobo kuma nesuguma intu twariganirie ndagera naki yaya tigatoko erinde nayo twarire chinguru kuma uchakanga ngeni chinde nje kwani ndo tige chingeni chinde suguri tokaretere suguma by the way mate ekopatinga nsanga penendacha mabera tokinga nigo abali mikuru mambi bakora chinyeni chiri chinde oganitie nigo nere byawekera na mapema naro by the way bana kera wacha matanga ngoragera wacha ose wacha gutoleretse intu tuwanjire bune family naki tigatoko ya kandagera gakeigo taringe wacha ko igotasa yo kwaganyitenya gusira ko chakoragera no like ta omonto nyekaga nitigo chikoragere chingeni chiriaga netikori tigaganya ike muaye ali chingeni chiriaga netigamanyana naki igana matangacha talikoragera acha
Frida nona alenga si budget ya matanga tukaro si budgeting ya kigima twatebanga itu se ngombe itu itu se akagorega itu nkaruwe igitorokia tunindi getikumanyanga igogo ikobekerwe share ya ngambeke ngambwa gorete bose ngombe mwaro se bona umuchando to yabo jobo umuchando to yabo asokorwe share ya gasa matanga wachangire ngombe ya goriro lakini lazima umaite umuchando okorwerana naki kwaleterwe ndagera semesa bona no tegete ndagera specific obwene takoletero egento ngiri bwene takumanyana ki bantu mbago tigandagera nga isuguri bakolentererio twanjiti tuja tomaiti bantu biya nabora tinye bagete bajite bakorereki ane mono liyo konyana abanyakinyero bakorosi abanyakinyero goikabaire ni okoboko goikabe akana utaba akana segase yonse abanyakinyero mbago chabakana by the way goikabe akana kabara akanwe noko gaje abakorendo mwanchu muri mabanda usangana inte mambi yabono utumanyinga kubwachikana naye mbikoro kivya samatanga bitali gokogokia sangana into tera senchira mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News na mbete SMS nerie 0792928834 karukiringeli kyagwe mambi yabono yo mwanchu muriria kwenda freedom monta tarabaga osoka uchia senka na bwendrete anemono ba osoka kiribisa kubinde no bwendrete ora korobo tukibwao ora buri musache usomo kungoyo ngaki egekoro kino kire na kie culture inera anemono asamanga narenge tamatanga no matenge bisa kumbiro onyo mu muromo neno osirira tugiro mu rugyo itukori ko bwatia mu muroko mu bwatia nigo bono mu rugyo yakoboyo ebisa kumbiro Frida igo nebwene tukana manya ayo kuma mu muromo abago chamwao wakagangu kolere siabocha mujaro mu rugyo kudengo chane maroba maroba mu ankoraga Frida ngakie kunyareka by the way oranyora rende isoko korubo tukigwe ibintu bunebyo omanya ko bolyo umumurori mwanchene nero usomusubati uri mwanchene nero abatabe nga yaye bine binte bikoro badege ntobune kenke ko gerota tari kuri ona abuna nine wale takorobo tukibo imena ende onye ko bwate musani ondodo naende kurigesa kwiki tabe nga nonyanga ebinebi kora kini kolena ngora kore koigora sikiri ya kore kire abo batay omaito guchikobori abate binga omete sai bone tore in modern times ebine bintu bya kakondeni ichinga kichichi sokoroli cheito bona kwale manana ki hizo ni vitu zilipitwa na wakati wachi koikera tigali konyore korangeli priro konyoranga ebisa kumbiro baigenete nga egendo kya mu murumo ne kyae okonyoranga no ni nyombeli yae ni go begene tenga ne yabo okonyoranga no materi mwa nyoma nire okonyoranga awataranga bona kirigendo kya bere gito etivi ya bere tekero kya bere kabisa murumo abago cha nyumba kubatka no kugena kugesa kwiki nabako begera amagora aye tani ngomo minyoki korwe nyombe enyomba kaka chitirichi bestiane usichi bestie itonchiro mugakone ege kore kya akore kore nyomba unege kore iyo takwamino etukana liaraga niko koranga kige koroge okore mmero sacha te me kumubori Bono ochire kumurali kinyoronge gekaransi. Na fride mu ikaransi. Ngomu musubati aleta lera mu ikaransi. Ngoli kaga abu morangu this is a no go zone. Igo kule tina otete. Na otina aba ko odanga. Ngo chaga lunch mwao. Ngamatebe. Nchebunoro chiganche no muboraka. Empire ronde. Aye ganyamatanga ere. Ngo muonchokera kwanza mubori kwa kente mumurobi naziro chakoragera muhale. Ngo muonchokera by the way. Nakiko nyara by the way pasipati abange mbaliko chibatwara omulembe asechinga especially ekero mugaka asirire. Okonyaranga bamuraba mwabo mugakoe ngotema bali kumunereria sinkeri. No okonyaranga mbaka abasubati okonyara baurirwe endemero yabo.
ebikoro bigujene kwende fire ningikira gero musubate kero musacho asirire abego genda kobera sinkeri na kolende nkeri gotegemeana kia matiri. By the way, umusipati akanyara umusipati ekera ibangete by the way anyare ngawe n'umusipati basikaine nonye n'enkeri mate enkekera umusipati enyomire gochigari tatebonye omugakoyo uri go contribute gochia se family anyare nga majukumu abere gakumubwatira ni bone ibintu biri ale kwena na gochia se family ose the support ale kwena na gochia se family hono yangire gokia gose yasirire ngonyora uri nga obogenki ngochiburi bwachakagari ochakapa mara bali osaba spati bali bagochakanga aige umusipati yakanyome tugocha somo chyoyo omumuromi nto chenjere ebina bibinto mo especially bigo chibyale toboko ase kolendo mwanchumurulia Ndizi TV na wakanda gosangana itwe emambi yabono kubatikananga nali abeire gako tukwanda muno kubatikananga neringa amatanga bunago charaba ase binyoro ngigete yokogokya nabo emambi yabono kwatori bagali abenekiri tkolire ijuma obe gogo sanga naintwe oyo ningoyo gose abambara byaba origeti gutuma engora yawe nabo igo amagombo ao gochia ntireke brava usanga naintwe so asense meri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net waigo sanga gwetira se namba yesimi ya 0792192834 ama yenga yoto chakiri tkolya lero ama yaye litkolere togochakira korase orugongo rwa Gusii anene litkolye igoro asaba menyibe county ya Kisii babete bagwesa kebene na baigo gochengera mazingira de okwana umuwaziri ubwo kolenda osebwe bintu biria bitwetanaine lea ningabete gakoboria aba menyikorasa orugongo rwa Gusii bene kinga ngosimika bale emete na baigo kolenda ebitoenchukanaine. Na hii siku ya mazingira day ila aswa tunaangalia ni kuna vitu vingi ambayo tunataikana kujua. Wananchi wote wanafaa kujua ya kwamba hii ni siku ya mazingira, na katika hii siku ya mazingira yenye tunafaa kufanya, moja yao ni kuhakikisha ya kwamba tumefanya usafi, na usafi ni kuokota kama uchafu, usafi wa kila njia yoyote ile inawezekana. Na ndio maana sisi hapa leo tumeanza hii maneno ya usafi leo katika shule yetu ya Kenya National Poly Kisii County. Ndio tumeanzia leo, na tumeanza na kupanda miti ambayo tumepanda hapo, na tulianza kupanda tangu jana. Na hii kupanda miti sio kupanda tu miti, kwa vile tumepanda kwa hii institution tumaimisha kuwa waweze kuichunga na kuilinda na kuitunza, kwa sababu tusipoitunza then haitakuwa na maana. Tunajua umuhimu wa miti ni nyingi sana, na kwa hivyo tumaimisha shule iweze kutumia wanafunzi wao waweze kuilinda vizuri. Kwa hivyo tunashukuru shule kwa vile imetukubalia tumeweza kupanda hiyo miche, na tunaenda mbele kuenda kuokota uchafu katika tauni yetu ya Kisii. Na pia hatujawaachia hapo, pia tunaendelea kuwahimiza watu vile tunaendelea kutembea kwa maredio, pia tunaongea ili watu wajue hii siku, kwa sababu watu hawakuwa wanaijua vizuri, wamekuwa na confusion hapa na pale. Na kama Kisii County pia tunaendelea kwa hii maneno ya miti, pia tunaendelea kupanda, na tumepanda nyingi, na tunahimiza kila mtu pia aweze kupanda, kwa vile miti ikiwa imegrow imekuwa kubwa, tunajua umuhimu wake ni nyingi. Ndizi TV unaochenga ojono mwalimu
tutukana ine Matiangi oyobete gakurwa esegeto asaba menyi borogongoro kubwaterana asukulinda ebintu bitojokana ine asaba enda tukurwa ekuro entindi asaba abantu bali basimigete emete meringamu angene chindoche koerusia anemono niko ego chabage kwera okamuka gwechindoche tena turarango naralia beta kwaneke kurwa se county area ya Nyamira. Especially the carbon dioxide is consumed by water. And they give us what? Oxygen. Oh, that's good. So that is our mission here today. Lero twasoka Kurwe County chengereri tukeri ase sub county ya Borabu turabera sensoko lakini emete twari gusimeka kiara twachorethera ro tusimeke emete chiri buinye ase togweta twachakera Nyansiongo DOK primary twacha Nyansiongo secondary sensoko primary na obisi ya ACC aliesise na polisi ya Manga tusimeke meto toza gotebia abantu baitonga amasingira aito agusareka asengencho yetabia nenjera mwanya bantu agutumia amasingira tali chingiti choro sana chigosalia amasingira mwanya bantu nerengitie nene gosalia amasingira asengencho enjera togutuguto buchabu bwaito yere enjera egosalia amasingira ponekero tugate metemenge toto tware mbengi ya echunchugire yagera twaya nembe yugochia sama aito bono emete na mwanya bantu nebwato bwamate intutwaya na gochinda oxygen tokorusia carbon dioxide emete yanyu emete yasoki gocha siko oxygen twanyu bono nturi ritogosoki emete era yanyu eri emete gosoki intutwanyu obuna bwo bwamate boro gati ya mwanya bantu na masingira ito togenderere ko simeke emete menge egere amazingira ito abe machani ekera abere machani gotubwate mbengi ya yokonywa eritoke ya marwe oturwete emete chinamna awao nero togotebia abantu baitu basimeka ase bitunwa gosasa machata iyo nane nero togoteba basimeka ange na roche twatebia abantu baitu barusi melingamu ororo nase chichemi chiamache kiere melingamu gekonywa macha mange sana basimeke emete iyo ari ase bitunugoro emelingamu gegosokia chemical gekorukwa lithophite kegwate bitare bono chinjera chiria amacha gochera sensoko egetare kerikiare ngororo kenge sani yateka amacha aria magwenda inse twanyora chinsoko tuganyora amacha chiasirire bono emeteye buna yekere yabire menene ye konyore konchigarani 250 goika 300 aserituko kwanyore emete yasirire toimukiria twayo kurusia melingamu yonsi pi era ase chindoche cheito na ase chichemi chia mache eri totige emelingamu eye esimekuchi ase chinsemo chigoro na ase bitare bire ere yate bitare ro siriroba abantu ya macha gochera ase nsoko egetare kerikiare ngororo kenge sani yateka amacha aria magwenda inse twanyora chinsoko tuganyora amache chiasirire bono emeteye buna yekere yabire menene ye konyore konchigarani 250 goika 300 aserituko kwanyore emete yasirire toimukiria twayo kurusia melingamu yonsi pi era ase chindoche cheito na ase chichemi chia mache eri totige emelingamu eye esimekuchi ase chinsemo chigoro na ase bitare bire ere yate bitare ro siriroba abantu babekende alright omanjo murigeria aina arabete kagokorekana kurase county area ya Nyamira shingakiri tukoli gora bamenyi kurase county yo babete baguchengera litko ria mazingira nene ketobe tobasemi nga tarikera emete tobwenerete gusimika emete nere bwenete gusita kobera essence meli chindoche yego kamuki chindoche gonere byaka togata bangasimike emete mwarigereria nga emete kiri bwenete gusimikwa ndochinga emete yu yabere ukwanerwa asikekere tambe bono ndochinga bono nige tambo keruke bwana tekoirwa babere bakagosereria bamenyi bechinsemo nabarusi emete ikulende tianya kurusiwa ndochinga bono asinge nchukiro rozo bweta bono emete inere simikire ngani gotubeka sara kongo ndochinga bono ikire bono ege serikali iti ukwane ikore bikoro ane mono azi okwane kinge emete inkurusiwa nabo kuno mwana inchi nebwende tamo moko maiso keima asinge nchoro chiri mo semereti na bora churuka muke ore na chindo chachakiro kamuka ne bwenderte babe bakwene kinga babere
bakoranga meteke bausime mwete meteri miringa mtari metemebe meteri nabo ko yesimeka chinse monchiro bwen ora nyare ko yesimeka ase ebitunu boro ko mboyo ko nekero ko yesimeka no nyanga na ase asuru bago nabo nyoranga na matari aye ni yago ite bintu byo bitiranye usa yago ite indagera yo mo amato asigo ne bwen entertainment to beto ko bamayiso kima to yesimeka asira be koleta aboko. Okay, abo nchirire ba boda boda korwa kitutu cha Chenothe nigo bagendete kogokera ogusiro kwibyombe iliyoko igendelia kubatikana newe sokia kwa Joshua Nyarenchi Foundation ase abeteka kwirenia koboko ase Kenyoro anena sogusira bali no konyora gwense nigo babete bakwenyorera ebirogo nechibesa cyogwesira nabo igo nechiamate cyabo muri kito daipo nasanya nabetega kwaligania robot yoro. Enjira ya moyo kwegendereria buna abonchoreria bakabake no gokoromokia asobonchore bwakira rituko abana boda boda korwa monyerero nigo bero biri bwikiranu asogonchoreria magimabo ayega maega yokubwatokerwa bokonyi no Mosamaria Joshua Makori omosayo bwato moyo bw'wanchansa abantu bari no konyora wanse twagokira une stage asinga nchiyo mu yo korekande twanyorere birogo bigo chigotokonya ande bitomukia kugo chaka okora gento kende ingana linde ntayende ngambia mona asincho mugambi asinga ncho tokonyire na gento geke eke turabeke kegancha getokonye une stage egento kare kiango kirika kwingelinga mwako kunga Joshua Nyarenchi abakora garo umuntu ina nako makino umuntu muyoga kare gento gento karango tago iwe stage nja kwateke banda ira kitaka yoranga abakomumbororo agatabe kanki agache ndama ino kiagache mna kirige tambega otoye ne birogo na ro tona getoke tukwegendereria akije gotangambia muna singe jama yake tunagokora nigo bagokera umurobilio ye igabo no beire gokubarusia asogotwirwo nembura nabo igo ogusambwa no mugasochi ngakibale asobonjele bwabo lero iga ekibande yatokonyire nebana kerembure gotwa nkonyorore bangina bande bange baraba nene baigamire mbura yasira bachaka kogendesi bare kogenda boigo neba murwairo ndotoka na bakora igamira seke bandeke umana gosoka urina none gari ogenda asare gucha kembeke gia pota pota na inje na roche ubiya boro karara bakuna kwaga jaga bakunya gusabasa metenga kiyo na inje ngabata binenje ninko bamentando muteno nyatinje pota pota ngakiyo tindare kogenda pikipiki lakini nkaroranga imbakonye ngasoane nje ko bakonya tinchira tia nese na nyarite ikagera ngateba ngane nje ndikyombeke no bonko genderera kuna ko baona inu amwasaba abana baitu tuna ko asobwamo boikira igabone kare yaketo mugambio yagacha kokonya mabati ya gotokonya nyumba kutwa ko bagakira nturanire timbi ya mono eye mase ya mugoika somo chioke gogi na boigo abaonchoreria aba boda boda kurochinse mecho tibatigiri magega nigo bairaniria mbya mono asoko inyerwa una abantu bokonyorogoke somoni chugo nje machemani oke market ibana kwa kangambi yamona ase mora yito Joshua Nyarenchi asenge nje ira torierete ekara chitaga tobekere kibanda gitaiga na ndero gekirani era nera torierete yogo tomente birogo na gento ke kigia tebete ngotoa lero yaikire igonko mure ngambi yamono ase asomo yo yabwate ta tokonye tutweka akonye na bande ngongoro kugires kwambukanya konde oe break njorokia masaga aiga stotene onko tayi mugambi to ngambiyamo ande tadine kerenko nande biyamo no sana akiagero tokoreire mangana maya otora teire birogo twarire to tora teire chibese tobeke ganja irindi bigetokonye asoko beke orokererio anene asokwiranio koboko gucha sebinyoro ekiombe gia Joshua Makori Nyarenchi Foundation ikobono kegenderete konana ogosemeria gucha se chamate chirigitali kwenyara foundation yetu ya Joshua Nyarenchi ige gokonya mono abantu bari batari kwenyara kwagachere chinyomba kwagachira bari kwenyara chindanguru usiale bari batari kwenyara boigo nebyombe byabangi nango charora abana ne chinkoko hiko ripoteria Ndizi TV kurwe bunge ya kitutu cha Chenothe gutokemeye kaunti ya Kisii literane nkoro kwa Dipon
asanya Mwanchumulia Ndizi TV getambukiro ekia anemono ekero musamalium yabe tekabweso kibene nago konya nago sira abana boda boda negitambukiro kire ekia kigima nabo gotwaye tukubulia abantu bale nokugania okuya koba bagwesokia bene nakubanga ngokonya bale abantu anse bagurwa maita bana boda boda mbabwenete basirwa ilinde kwenekia nganko igendelia bali ekatokoranga babwatani bunabo bagwesokia nabo igoko basigeta nako bachinguru ikini gitambukire kia sana sikenyoro Karibu Manchumuri ataganita kumulikira aganita kwanike wasoro ngoro gusinigo abara ibebi wanda byogosia echaye baganirwe ko bwaterana nabalimi iligo kinya engere yabo gukwana negitasene Ndizi TV mo director bw'izoni ya Muturumesi Thedius Mangenya nigo aganirie abalimi beki wanda Kyanyango bakubwatia machiko eliko gendera goseselia asengeria ye bonus nigo boigo asigitira abalimi gotora echaye yabo boikerano na machikale asboigo alire eirabuna abalimi mbachikogendera kogokera ekemeri igietaye gago kwane ya masa ya mamunigita sini kiga mudirekto jiga kurwaseke kwande kiga Kyanyango bomanyekanite na Mose Mangenya kurwase zone ya Muturumesi niga kwerera ekikirete factory jiga kugendera goseselia chingaki chuburayi bwaye igindukirira bonus kwenekiwa enyinge kurwaseke wande kiga Kyanyango Ndu ya ko Nyankoba ne factory chonse wa director ba idon to ikaransete toga banga bro to kolengas tukanyuranga echae igekoneka no buya bwa ya quality iko tukaja gusomya bale bibonsi wale Nyankoba ne factory chonse inga otole chae buya nando otole chae buya le chae koneka se chinse chesko kare chae rengia tituraisania echaye abantu bakunywa echaye nanu nabantu twanya gukina abantu batete echaye kero omonto ogotoru continuously gokugive gokorusia mapata mangi egekero kwana kire week kwagenda mugondo kwarusitiriro igo you are guaranteed echaye nemente nande quality never sustained igo na kekyo nande turamo tokorega siamo ne board Nyamira board when I was a board member atwa kwatega siamo toko semania na bale baitu na bale sensitized mama yedengi tutagete kurengana na Mangenya nigagendere ko bagagusigeta balimi na kubabure kubwati alionse bagendere ko bagosumi wase chisemina aho unababoneta gusimeke cyane kugirinda bunenchire ya moyo kwehegenderia na kwenyorera ligeselira abakonye tubwate nero yoka tunyerende bunebwendete nande tunyetugere icyana bibwe no mwana no somi mwana ubiya usengombe no bulise ngombe yabo yeta kwatia masawa igaba limbaito ngo ba encourage molendo mutolia ukwana boigo nigo aerere merubilio factory jiga ebwate nenchire ye moyo kwene kibuna echaye nejikunyara kabage gokonye kiare kia ankyo no kunyonya in the market is in the market around na uchisko na ande orthodox line ko ntobwate mepango yo to expand area se chae kwa withered tubwate automatic withering machine ya gojaboge na orthodox line ine njira ya mwe yoko make bulembwe cha yabo sustainable igeka acho konya abana baito amana bacho Mangenya boigo niga basemiri abalimi utumika hachinga kechiga embure ko tobuya na konyerokereria echa yabo bwoyo obo babwatokire nenchire ya moyo kwene kibuna liga seliga ndichi konyara kabaligo kina na gotigeria ekigwande kigase libaga lyokoba agaya asoko yonia abogega then piken to the last board 98,000 metric tons obwajire 147 enus wajire imeri dangni ajire kendo wadio boli bagi ya 50 kilos yebwente ko saw imetimia 6 mpaka 700 and we applied via obona boko mekicha yabangia ade amabia ikagera ko nyato wonia
So tiga kobekwe. Maybe akabari necheche in the next 2 weeks koru kwerende. Koru isko. Naro naiko chalende abari bataranyora panyore. Omwelio ni gasingire na gotwabuna. Oburayi ubuye na wokwirira engeri ngiye gocha sabalemi na buyuko babuli aburayi bonsi ochakira asa jitundu bali gwekase ekewanda bwana kibunango bwatana bale nenchire ya moyo kwene kibuneke melekeiga ngenyale ko bageko bakonya abana inchi igaba limbaito ngo bayeni courage mulendo mutoli mulendo burayi kuri buying center mulendo burayi wole factory chain nande chae bono bene katoko replace cha to make clone jiri cha chire kericho clone chire high yielding nane jwate good quality kada usmeke cha to usmeke cha ende ons kuripoteri getaseni kya wanchete kya Ndizi TV kurugige gahe gase account ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwancho murelia Ndizi TV igetambukerio ekia anemono ekera balimi babiri bagosemiwa bagusumika echae ase enjira endonge babuati amachiko ni mateka abalimi babakwe murunga ninga mbaba konyora engerie nke kurendenga ucinga boyiko baberote unga baberose miguyo usumika echae ase enjira ere endonge ekero kurigererio maite ege koronkero roke taba ke kogo kya bali mikigima anene kere bonus yabo yaba ke gocha kerenge abakarara bakogo serelia ngana baraba gutugura ekemerige chayo ngaba komochia ba director bechi factory a kubwatikana no bokoleri bekemerige chayo korinde tocinga egatia ba director magandeta go soki bene nabo go kwanera enganeyo abo go koruo go semile guchia sabalimi ababe bakoyendera gotore chae engia elinde bakonyora amatunda gesambukero kere ekia nabo igotobe tukurua abo semia buna bantu bonsi yababe bakona kinga nkosmeka bare chae asinjira erendonge bakoyerenda wikiranga no wikirana no na setundu bali ali ndocinga ningana erabe geko ene kinga babeire bakonyora ligesa ligia ase amatuko alebosio kondo manchumuri wikiraga buno to wikira omwele go kumulikira entunde ntangani asumuro bile bw'ENSAKIA bono mambia nigo turabe to goso sense mo yakabere studio atukwirana ntobe to kumulikira amagazeti litukulierere kironda bengo gwita gwitire gazeti ya Daily Nation ente buna botambe gazeti ya The Standard to basagusuka to basa konyegera Ndizi TV Ubwansu Gusii ekibungo kirituko bunagekoletwa sore n'umurubyo w'ENSAKIA Pasoma goito nigo gukura kurasi gitabu kia Batesalonike entangani isano orochire ruaye rwa 15 na gatatu ekereke bungo kyatanga iraniriya ngambia mono asamanganonsi naki na okuna ku ogwancha kwa Nyasaye asimule ase Kristo Yesu ekyo nekibungo kirituko bunakialetirwa sore n'umurubyo w'ENSAKIA omwanchumuliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire zimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV
obwanso bw'omugusi. Ndizi TV obwanso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokorentera chibiche chinkia nabo igo chinkeno nukukigima nabo kotonyora asorogo nkorbo gusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubonchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abaligereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mobero egoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yabo na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri yuma chinsebere chabotuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesano na ibere nenusu chamogaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nanye nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso Gusii.
ayomurimi wachandikire n'amakonde asebimeri mugundo bono ekambani ya Beya na buri chiburiao abana barosya biryogo rya belt eriyo rigokonya gutama konde asebimeri byao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerana na babwatani be kampani ya Beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya chitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka etauni ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera chitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omochiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugembo na boigo ase chiro ya daraja mbili ni nchumwensi monyora megerio iguru yugo kora amakonde kurwa sebimeri bya umugondo omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo togendrete kuyarigania gochabu asore wono eduka ya Uhuru Superstores Limited abwo bakonia ebintu au ke wholesale na retail wako bwatrana na Ndizi TV nigo barabe ase roadshow chitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imeye county ya Nyamira nigo barabe ase chiro ya miruka etauni ya Nyamira echiro ya Kibirigo na boigo chiro ya Kimera chitariki 31 imeye county ya Kisii nigo barabe ase chiro ya Kiumbu omochiokeroka echiro ya Masimba echiro ya Ugembo na boigo ase chiro ya daraja mbili ni nchumwensi mumerene na borobwo eriyumwe manye bintu byonsi nobokorali burya bakurwa Uhuru Superstores Limited guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Nomona bw'ekiyanga kya mitumba kira ky'abaana amu n'abantabanire na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabali entambe asago kireteire giseli na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeri munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochake biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karo kinyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'omusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag mabera at a low price bada wewe welcome Wochakia wose kogendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero cy'ubumanyi bw'igoro
bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spectral Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spectral Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo Kisii nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo Kisii bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spectals Opticians, macho bora kwa wote. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukoreri ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mugiyemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo mucho Kisii ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada USA Australia New Zealand France UK Germany Saudi Arabia Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G.
asa mange twakire simi ase namba enoti isano na ibere inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibere gose oturikiriri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kuruobo wenia wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda mange ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwari tora amarwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiaro rangi kerubobe chigo kumureka omubere omugima gwansera omotu mpaka inse na ichigo tateingi kerubobe amarwaire kiobwate twamanya kwa amariogo abana abandi machine yengo murekere yarora mechando kiabwate twaba amariogo itongo ikale mbali neba no mochiokeroka neba ngirigori cia mariogo ito na bakuguikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana ndi bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese ekara gwakire ose kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubia morwaire munaria ari chronic nkonyarwari tole kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byogokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chingulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii ase namba enoti isano na ibire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi. Byakigima omwanchi omurigeire abegetaseni kia Ndizi TV tiankwariana ndego ikasinto nda ya kabiri chinga kitogente kumurikira omurubiri w'ENSAKIA bono mambia asinto ndeye gato kumurikira amagazeti yelitkolyererekera omwanchi omurire ngo gwetia ase gazeti ya Daily Nation epeje nentangani kero muri gazeti eyo amurikirite na kibona sensemeri ya omuraibense Dr. William Ruto abeteka gwakera Gashagwa esimi ase chinga kicheke mambeli tukolie Jumatatu ase mukonyo bomuraibense Rigathi Gashagwa abwatagosemerera ngam esimi eyo nechikumotoria ko gwetera asokorusyo muswada boko mwaka esiko anene litko aboneta gwikera nabo sibwe bunge litko lya Jumanne kolinde kolengano muri gazeti ni gabereka kwanike ngasa matuka mange Gashagwa mbanya gukwana nere Ruto asikolendo guataneka kwa betego kwanekirwa
chinga kiale ko bano gosemeria nga nachikoba ka gosunsori michande ya berige kwanekegwa gati yabo asepeje yo manchu murigeria ne murikerete aritko mwana omonyaruka ekero muri gazeti ya murikerete egati y'abana abanyaruka na sensemiria ya Victoria Kinyi, Lucy Ndunge, Angela Tuke, Elizabeth Kasedi, Esther Morijo, Anaboigo Irina Kinyi, Gaid Abdalla, Anaboigo Cecilia Ekeno, aseba negetenga kurwa ase binyoroime ochia ase ensemeri yechitao na sabasbati abo bakeba muri kerengani go babeta bagwetera makongo anene koeneke asaba gimabo kubwatikana nga n'obutaka okonyoma mapema na boigo asensemiri chisegi chigenga asikorende babere bagotumika chisemi na boigo koenekya nga babeire bakogenderera boiga sepeje y'umanchu muri elia ne muri keretenga ki chinye gitali chinyinge cy'abantu nyene kigendete kwerikia ase airport elia yasha ekero muri kibegaziti ya muri ketenga asekerengo k'emirongene na ibere igoro yemya asisinya gitali cy'abantu nyene niko babere bagweso kyasomoro bagwese yasomoro bilioliosha kubatikana no botukyo bwabeta bakorekana na Rural Urban and Private Hospital Association asekolende aberige kwene kigwanga nigo bakagerete ekerengo kya emirongetana n'ibere na isano igoro yemya kogendera kwerikia irinde kwene kyanga kero enyegitali yeli y'abantu nyene ngo enyorero rubokoreri obuya bumoroberio osha wega sepeje ntangani ne mulkerete nkyo musubate Victoria Mumbua Muloki na kibona bete kagoitwa ase keralenge emirimo yaye asensemeri ya Mombasa tabeto kumulikera aso weme oroboti rukwigora sepeje ya kabiro mwanchu mulikerera ani mulikerete ngakense ya Kenya agendete kweroberia anenekerera chikoba kye gutumika chimilioni 100 akorusia abakenya abo bale asensemeri ya Lebanon akubatikana n'ikisegi ekikigendete gwatika asensemeri kolende umwazire Musalia Mudavadi oyoboigo tenene tamangana yechinse kirchesco aniga betega koenekya nga aba koli emirimo gwetania chiribu 25 noyomo abara sensemiri ya Lebanon asikobatikana n'ikisegi cyabeche kwakene kigwa asigika yechigwikisato nganiga serikali ebwate mirobili yogo chikoba rosiororo ekero nanyana ebirero byabere bikoeneki wanno musubati meri Kamau abetega komoche serikali ya Kenya ase ogotaigwa ekerero kyabo nabo igo koenekya nga ngo baruse barastinse mu kiriya seba bitabakanike nga chinse chinde nigo cyabere kigwetoma nabo igo korusia abakora imirimo korwa sensemeri kubwatikana nesegeyo wega sepeje ya kabiro mwanche muligere ne mulikirete abwatani korwa sedini ye Islamu ni kibabere bagwesoke bene nabo yo komo mochia omoraibiense gotaisone nigati nabo igo hago kwanera igoro yechisegi kigendeta kwanikirwa sensemeri ya Palestine nabo igo Lebanon ekera bete bakoragwa na Supreme Council of Kenya Muslim Chairman Hassan Olenado oyobetega kwanekya nga nigo ense ya Kenya yabeteke gwesona namangana ringita sensemiri ya Haiti gwike kabake gotuma abanyanyimbo babo askolende bonegane baganire Ruto kwanekya nga gwesona nire namangana ari Palestine boigo Lebanon linde koleta obotoerero asepeji ya gatatu monchu muligeria ne muliketenga cyumo subati yoro monchuria morundio taxi Victoria Muloki Mumbua na kibona bete gagoitwa akorengana ne postmortem yabeteke gokore kana no mubali omonene bwe serikali Johansen Odori tkoria Jumatano nigo yabirige kwanike nganigo Muloki abetega kurwanirira obugima bwaye oika agaitwa asikori ne yabirige kwanike nganigo abwate chinko machintindi ase omuberoye na nigo korokana nganigo abete gakongento korende ase familia yaye yabete yekuboria obutukigo korekana irinde kwanike nganiga beteka kubikirwa esumu asikolende barachikoba bakonyora amachibu niyo yabete kwanike ngam monchirire kurase county ya Mombasa nigo yabwenerete kuimukya a client kura sensemiri ya Mombasa wika sensemiri ya Samburu county ya Kwale ekero muliketenga umubiro nigo betuko gotoka sensemiri ya Maimai Universal Road
na boigo ukaba gukoirwa asensemeri ya city mochari niwe murikerete nakyo butkibo betabago korekana obu bwairete barabuo konyora umubiro yase kolende muri kibigazeti yabe amurikete ngam asomusachuli wetega ko beko byara sileta Edwin Ngetich Kipengo Moi yobetega ko beko byara sensemeri ya Nakuru gakogendia egari ya muloki litkoria Jumapili nigabeire agakoro kya chinsemo anene semeri ya Mount Elgon Butere wasingisho na boigo Nakuru ase kigali sano cyabete kigotoka naba bwatani gusaba nyene kigali chifataraba bagotoka sikorinde muri ketenga nigo musubati muloki abwenerete opike client kyaye chinsa ekomine mwase kolende babete bagwanchana somutanda kolende bakamwa gukora obonchereri bwabo ensemo no mutanda asepeji yakane mwanchu muligerelia ne mulikerete ngakigashagwa bona betega konyora esimi litko lya Jumatatu ange chinsainye ne chideke 45 cha mambya korwa ase omorai wense anene ekerabwa tege karukya bene ne amate yaye nabo ige timu yaye yali gochukumugerera sensemeri ya Karen anyana boni gabwata ko semelio konene ngam okungusana nako birego kweniki wagati yaye no morai wense ngochikoba ko goikomoelio wetera esimieyo nabiga kabaka go semelio buna umsoda wukumwaka isiko no chikoba gokorusi gwaroro kubwatikana nisimiyo abete akagwakirwa sekolende nigo engane yo yabete ke gwonchoka anene chinga kibabete bagukwana nonya edakike yemo etaerete kolende akolengana no monogeli korwa sinyombe nene yogora Hussein Mohamed ni gaberega kwene kyanga ereta manyite mangana yitsimi gose abaraivechi kanisa babete bagutumwa irinde gochiko kwanera omoraivensa se abete kwene kyanga nigo omorai bwense ategwa talentina mangana alengete gashagwa sekorende lichiko ligendete koira emeli yaye sekorende nonyana bo nigo muri kibigazeti ya muri ketenga gashagwa ni gaberika gotema chinchire cyonse goikero omorai bwense nagotoma abarai bechikanise linda kwa nikyanga ngokora bali mu chandoli bwata sekorende ataraba kagotegererwa sepeje y'umunchu muri ere boigo ne muri kerete na kibono gosemele kwa gashagwa kora sensemeli ya Senate anene nga kibono kyumusodo yo boko mwaka iskora chikoba goko ne Senate ningi kelia gashagwa arabe agakoimukia seboigo nende nekirwe ngana bagokira nabo siwike gambere kenene kubeke petition na boigo yo gotenenia omorobiri yo boko mwaka isiko sepeji ya gatano manchumuligelia anige murkerete emerobeli yabetege kubwati guhachinga kicho gusangereria ebirengere kubatkana muswada buku mwaka isiko mukonyi bumara iwense asikolende murkibigazeti ya murketenga nigo abange babiri bakwe murungani gusesense moyombara iwense niga betega kwe murungani ngam mbabete bakobwati yachinjere kibwenerete elinda kwaneke nga babiri bagusangereria ebirengere boikirano nyana bonigo yaberege kwaneke nga semeli bungenene nigo babete bakubwata kachibesa gucha ase constituency chonsi elinda kwaneke nga umurubiri yongo kolekanore ase kolende abange bagendete koyo mocha asepeji ya gatano na limo ni mulikirete nga owako kwa esko gashagwa na kibono kora chikoba go affecta chinsemo chichaba bwatani bebyama babete bago chamo na bikorosia serikali ya Kenya kwanza nene kire muri kite chinkyobo choli bo mwaka bwechiri bubere 2022 na kibona nsemeli ya bwatani korosia byama babete bago chamo na korosia kyama ya Kenya kwanza gosobo mobwa Kenya kwanza anene kire yabirige korokana korosia nsemo ya bamirire be serikali anene kyama kiligia ODM anakibono babeire bakonyora ogwatana ne kanchinga Raila Odinga naboigo Kalonzo Musyoka babeire bakorokana gutachia amo anene okubagikana kwabere gokwane kigwa ekena boigo kira chikoene kigwa asikya makeregia ODM manchumulia wikiraga buno gwikira mwali bokumulikire gazeti ya Daily Nation otaka kumanya mange nabo kwigurire gazeti yo osoma so wime
masemo nigo turasoya gazeti ya The Standard na Mangi amurekeire mono ase page ntangani emurekerete nchira omokonyi umuraiwe nseriga digashagwa entate kuyali ni bene ase ogotema kwamireria naboigo kwirwanirira ase omuswada obekire bosio bwe bunge eria ye Senate nigabero tumeka enkayae usema gacho alia yo mokonyi umuraiwe nsi agotukase umuchiorio Karen ase akoba usandrete gusanga nabasani bae bakomosemia kigima ensemo yende oba gago koligia abantu balia bensemeria bamatomo bosobwato manywe chiko ine bamokonye aso kwegerera nabo iko gazeti ya The Standard yemuleketigoro yenjera chi skuru chira sakomu kubatikana no bokongu bwechibesa chingaki amatemwa ali amanene agenda tegochia kwa aliganiwa page ya kabiri gazeti ya The Standard ni gobono chiskuru chabere chiko twara chinga kichinkongu chi principal chabere chikoro kia obuobo bonene kubatikana na no taye wa chibe sasa watebanga nige nganerio yabere kosereria go chikoba twara chinga kichinkongu akarwarabe bago aligania amatemwa aywa manene alinda borokiwa baba wikaransera amatemwa aywa aso mwaka uyu aborokiwa timilioni ibere nuguta ibere baraba bikaransera amatemwa aliya amanene either akipsa na KCPE na kipsa na KCSE ase wikira abono chiskuru shirawo chikonyora usiro kuliko uchibwenda takwawa page ya gatatu gazeti ya The Standard ne ukwanera igoro yomugaka w'emyaka usumo umugaka w'emyaka emerongo ene na kianda uyogen ochieta ase court asabetera usaba gochia kwegwa ubwanchirwa usekumanyikana na isebu na omwana ohye page ya kane gazeti ya The Standard ukwanera enjira omokonyi umuraiwe nseri gadigashagwa abirira kwerobe ibene asu kwegerera siasa tia yena boyo kwegerera ebiasara vyaye yemaega jomo konyu muraiwe nseriga digashagwa kobanga gagwakirwa ekura asumu swada ulia omwage teisiko ase gweterase bunge elia inene ni gobono kubatakana no muri gazeti yebono abeire gakwe alene bene asugo chukwamerelia engane ase bono atabe gakorokana koba gakobera simisangirikano menene inekona kinga ngotiare utwara singaki cheri sinyoro boigo ensemo ende muri gyoza tabanga igatia mangana arabe gakomokonya ne linga niga chinga kichosangalie birengerelio umuswada ulia bose amasakara ali atabwate ensemo yaye niga bwate ali otegemea SIDA yemo iyere eyababunge yakomochia asikolende batabegete igoro iyo kwironeria kwaye page ya gatano gazeti ya The Standard ukwanera nga nigo bunge enene yabere komochugwa anemono aso utabeka bosyo amangana aligenda duchanda abakenya kunde kubeka amangana alengete buna ugwa kuisiku komokonyo muri wenze bosyo nige bunge yabere korokana nga teraro kananga kebwate ukubwa anemono asi ukwegera ebintu biria bire byengenjo nonyanga nokubekwa usokoroso we kiombekelia kia IEBC tusikose kase page ya gatano na gazeti The Standard nige bunge ya chakire usabere kurua obuchikanga obutukibokorwe ase enchira kibesa chi university ya Moi chabere chigo tumeko yengubatkananga ni wikera bono ega university yo ere ase enchira yobo tutukanu ase temanyiringa ngai nakitibesa yabere chigo tumekwasukira bono kibesa chekerangwe chi bilioni inye chitamanyi bujanga kichabete chigo tumekwa page ya chona kabere gazeti ya The Standard ukwanera anemono igoro ye nsemo area yigetigie chindege getiki nabo igoro ye ndege area ya Kenya Airways KQ ejo yabere osabe serikali ebere kwana kinga ngwikira nyali ogochika nabikubone kulia kweli chikonga abarayi babatumeka chindege chiria chia Kenya Airways ndebe okinia egeti ekwendega na boigo lishirike lyo lyechindege page ya gatano atone ukondera anemono igoro yenchira
ebintu bitonchokana ebebe tubikanyora gusirwa konene kubwatekana nemete mengi yabete gusimikwa chinga kichiria cha mazingira dei lituko ligoro page yakiandika zidi ya destane kwanera anamono igoro ye county area ya Kakamega bere guchakyo muroberio moya gokoba no gusira nabo igokone kinga kumurika bale ogosangererwa wechibe ogosangererwa kwebango Mwanchumwele ya Ndizi TV abo naona abengikira omwali okumurikira igazeti ya The Standard elinde kwemanya MAANGI nabo kwigorera igazeti elia Bwanchite Mwanchumwele ya mno tokwikira omwali boko mulikera entunda ya kabira somurobile bwa magazeti bono mambi akondo mwanchumuligerelia segekeke kerubosi ontobeto gosikomera na bageni beli tukolia rere karo turabeto ko mulikera anene litukeliga lyogochengera abana abanyaruka asiturato usanganere Deborah Nyambane oyoro mu project manager ekyombe kya mungano Gender Forum kikuge kuba kigosirwa na International Solidarity Foundation na Jairus Kibagendi oyore mumanyi wa mangana alia alingete amangana alia kibongo no mosemia oromo nene kulendo mwanchu mwele TV nigona bikubatia samagoko alia FRIDAH kulende nkubaganilia abasubati bonsi kinyaruka cyonsipi mutware a happy International Day of the Girl Child. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Ayumuremyi giata kurworo gonkorwo Gusii nikisemo chiyetanaine wono na nkakinde yonsi tarira eduka ya Enokem Agrovet Limited nikinsagia chaye bwenyorera mariogo yugusyalire ebimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange na obare imiyumu chobosongo ansamangacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza Angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorule nsemo ya Jogo Angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo Okoba Kirisimi Iliko Manyamange Enokem Agrovet Limited Growing healthier future one harvest at a time. Esukuru yokwegelya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwato bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bwa bus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirule asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yandamange batalire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucuki